Hello, hello everyone. Welcome back again to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. According to your time, according to your location, I greet the house, I greet everybody. Welcome back to our channel, Commenters Analyzer TV. Today we go dey analyze video, no be comments. My people, this video wey we wan analyze, we wan analyze Untouchable Comedy video where e for do giveaway. That was yesterday giveaway wey e do. As in, the giveaway was garri, but inside that garri, something dey inside. Something special, something wey be say so many people salary for the year sef never reach that something wey, the thing wey dey inside the garri. This life, we say impatient no good. Sometimes we have to be patient. Watch the outcome of everything. Let's, as in, watch outcome. Wetin go, wait, let's, okay, let me accept this garri from this person. Maybe e get another gift for me apart from this garri, or na this garri this person really wan give me for a gift. Ah, for that Nigeria where we dey, as in Nigeria so, these days Nigeria na very strong place. Even for somebody, that garri wey una see say Untouchable dey give una, for somebody to even afford that garri for that Nigeria, e dey very difficult. So many people no even fit dey drink that garri two times in a day. When somebody just go market, buy you garri as a gift, you no fit appreciate am. Sometimes, even though 20 naira something, appreciate am, because gift, do you know the meaning of gift? Gift no be by big something. Anything at all na im be gift. E come from my mind to give you, not from your mind. This thing just come. I just, oh, this my phone. I feel like I want to use it for a giveaway. I just feel like to give it to anybody today. You no fit tell me say, ah, why you dey give me Samsung? Why you no buy me iPhone? No, anything wey I give you, collect am, is a gift. That is why they call it gift. Oyibo common flower, flower wey you go buy for how much kroner for here? Oyibo go appreciate am. You see kissing, you see hugging for that flower. Common, wetin dem dey call am, frame. Frame even big sef. Just letter, write special thing give oyibo. They go appreciate am, they go appreciate you. Oh, thank you, I love you. See hugging, see kissing. But we Africa, we dey expect billions of naira as a gift. We Nigeria, we dey expect car as a gift, the latest car. Your husband now, you see most of our sele, our popular celebrity, you see gifts wey dem dey appreciate. They can never appreciate one flower or one paper from somebody. Say, wow, it's a gift, nice gift. No. We want car, we want billions of naira, we want dollars, we want pounds, we want euro as a gift. This life, for somebody to even wake up, say, I wan go do a giveaway for some people. I wan do giveaway for people outside, and this giveaway na 1 naira. Come on, appreciate that 1 naira. From where you appreciate that 1 naira, where that 1 naira come from, biggest money go still come from where that 1 naira come from. When you appreciate this life, appreciation, e dey very important. When somebody even give you 20 naira as a gift, before that man baff come out for him house, say, I want to give away. Even though na 20 naira, try make you appreciate that 20 naira. Gift na gift. Okay, no say, ah, wetin I dey use 20 naira do? It's like you dey reason am say, I no see 20 naira before, or I never see 20 naira before. No, that is you. You don see am before. This person, e bring am as a gift. Na for you, it's left for you to say you carry that garri reach house, you no eat am, or you carry the garri reach house, you eat am. It's left for you. Na you come know wetin you wan do for there. So my people, let's try to appreciate any gift wey person give you. Any gift at all wey person give you, appreciate am, because you no work that money for that person pocket. That person just wake up, okay, I just feel like I want to do this thing. I dey talk this word because of the giveaway wey Untouchable Comedy do yesterday. The post wey e post. Imagine the amount of money wey dey inside that garri wey so many people reject. All thanks to this girl, some people dey get sense. Because this life for Nigeria these days, we know as everything be. Even though we no dey Nigeria, we know as things be for Nigeria. We get family, we get friends for Nigeria. We dey receive their call every day. So we know as everything be for Nigeria. So any little thing wey person give you, try to appreciate that thing. It's very important. It's very, very important. Make una dey see this comedy now, as in Untouchable Comedy. Make una look the video by the side. Make una see wetin happen. At least this girl wey collect this gift, she happy go house. Eh? This life, my people, anything wey person give you, try to receive am with happiness. Even though you go house, come dey say, "Na this one you give me." No, receive that gift. You don't know what is inside that gift. E may look like garri. If you even cook soup one day now, you go say, "Today I wan share soup for everybody." And inside the soup, you see car key, car of key, abi key car, abi what na, how na take dey speak am? E go dey inside that soup. So my people, make we try to appreciate every little thing, any opportunity you get. When somebody take give you gift, try to appreciate that gift. It's very important. Very, very important, my people. I would like to leave una for here. God bless you all. God bless you. Please, my amazing people, no fail to like and share this video. Follow, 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 follow. Please help me to share this video and follow my page. Okay, God bless you all. See you all on my next video. Bye.